Үтүө күнүнэн! Эһиги Сунтаар телевидениета тыа сирин ыччатын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатар саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Эһини кытта бииргэ биэрии ааптара, ыытааччыта Мария Кобельянова Тускулаана уонна оператор-монтажер Радомир Сергеев. Самаан сайын кэрэ кэмэ түмүктэнэн, Көмүс күһүн эргиллэн, билигин үлэ, үөрэх дьоно бары олохпут сүрүн тутулугар үлэҕэ-хамнаска үөрэххэ киирдибит. Бу сайын оттон элбэх киһи, эдэр ыччат тас дойдуларга, атын сирдэргэ дуоһуйа сынньанан, күүс-уох ылан кэлбит буолуохтаах. Маныаха саҥа кэм киһитэ, инники биэриитин сүрүн дьоруойа ырыаһыт Ефим Авилов Корея курдук ыраах сиргэ сынньана сылдьан биһигини ахтан-санаан эҕэрдэтин анаабытынан биэрибитин саҕалыыбыт. Сайын 2014 сыл атырдьах күн. Сайын кэрэ кэмнэр эһиэхэ эрэнэн саҥа кэм киирдиэр. Сеул куораттан Сунтаардарга уруй айхал! Уруй, уруй, уруй! This is gonna be the best day of my life. My life. This is gonna be. Эн саҥа кэлбит НВК Саха Сунтаар телевидениета Сеул Корея Леди Гага! Араас дьоннору хомуйбут дьиҥнээх фестиваль Корея килбэйэр киинигэр Сеулга эһиэхэ анаан саҥа кэм киинигэр Мария Капельяноваҕа уонна Радомир Сергеевка НВК Сунтаар Сунтаар Эҕэрдэ эһиэхэ төрөөбүт Сахабыт сириттэн ырааҕынан тэлэһийэн, араас сири-дойдуну кэрийэн, көрөн-истэн, атын омук культураларын кытта билсэн кэлбит эдэр ыччаттарга. Эдэр киһи тыа сиригэр олохсуйарыгар, дьиэ-уот туттарыгар аан бастаан киниэхэ сир-уот уһаайба наада. Маныаха уһаайбаны туох-ханнык ылар туһунан биһиэхэ улуустааҕы баай-дуол сыһыаннаһыыларын комитетын сүрүннүүр специалиһа кэпсиэҕэ. Роба, так эдэр киһи, например, биһэ үлэли кэлиэдэ, ол кэллэҕинэ бастаан олохтоох бээтин дьаһалтатыгар тиийэн наада, манна тиийэн заявление биэрэр. Заявлениены кытта тэҥҥэ семейный справкатын, паспорын копиятын бартын биэриэхтээх. Бутуттарбытын кэнниттэн учуокка кинини местный дьаһалта, олохтоох дьаһалта улаат учуокка туруорбутун кэнниттэн биһиэхэ ходатайство ылан участок анатан уже кэлэн бу комитетка кэлэн заявление биэрэр. Холобур, бу заявление уже биһиэхэ бастаан, например, э, холобур маннык буолар дин, бу киһи участок ылыан маары буоллаан бастаан учуокка турар олохтоох нэһилиэгэр ол кэнтикине участок анаабыттарын кэнтэн уже бу комитетка кэлэн уже сир участогын ыларга диэн заявление биэрэр. Бу участокка холобур биһи комитет бу участок заявление ыллахпытына манкайбытын ирдэбил быһытын эбэһэт хаһыкка таһаарабыт тоойутахана бу сир участога прозрачный уонна бу дьоҥҥо биллиилээх биллэр көстөр буолуохтаах диэн быһыытынан Олу биир ый тахсыбытын кэнниттэн атын заявление киирбэтэҕинэ биһи бу киһини кытта уже договор түһэрсэбит диэн уведомление биэрэбит. Участогы биһикини биэрэрбитигэр сирин кэмнэппит буолуохтаах. Ол сирин кэмнэтэн любой межевой оҥоро тэрилтэҕэ тиийэр. Бу киһи участогын кэмнэттэ, кэмнэтэн баран сирин аны паспордун наада, кадастровый паспорт. Бу сирин кадастровый паспорын оҥоттороргор бу улуус дьаһалтатыгар 102 кабинекка федеральный земельный кадастровый палата бар. Так, кэлэн сирин манна межвоен туттаран, сирин түргэнник кэпсээтэххинэ дии, сирин межвоен туттаран баран сирин паспорын ылар, кадастровый паспорын. Бу сирин кадастровый паспорын ылбытын кэнниттэн уже биһиэхэ договор түһэрсэрдии кэлэр. Бу холобура сир налога диэн баар дии. Ону төһө буолар суотайыттан көрөн дуу уонна хайдах быһыылаахтык төлөнөр? Улуус депутаттара быһаллар сыанатын биһиэхэ Сунтаар улууһугар сир арендатын сыаната ноһыала үс бырыһыан буолар. Бу налогу кытта тэҥ, манна холобур примерно Сунтаар нэһилиэгэр ааҕан таһаардахан 12 сотайга 8-9 мөһөөх буолар. Ол ата сылга биирдэ. Сылга биирдэ сылга биирдэ төлүөххүн сөп или аҥаардааҥҥын иккитэ диэн. Ото бу холобура Хунтаар улууһугар да буоллун, республика да үрдүнэн билигин үс оҕолоохторго льгота иһин курдук көрүллэр дии. Биһиги улууска ханнык бу иһир ылыытыгар льготалар баалларый? Так, кырдьык республиканскай бу Российской Федерация земельный кодекс киирэн бу маннык бесплатно биэрэһэн уонна льготалаан биэрэһэн диэн буолар очерата суох кинилэргэ быһа биэриэхтээхпит диэн ирдэбил турар. Ол быһыытынан үс уонна элбэх оҕолоохторго биэрэ турабыт. Сунтаарга сүүстэн тахса учаастак бэриллэн уже тарҕанна. Онно атын нэһилиэктэргэ баар Киристээх, улахан Тойбохой нэһилиэктэрин үстэн он элбэх оҕолоох ыалга льготный сир учаастагын босхо биэрэбит. Тыа сиригэр кэлэн олохсуйан эрэр ыччаттарга сир боппур баай-дуол специалиһа буоларын быһыытынан туох диэн сүбэлиэҥ-амалыаҥ этэй? Биһиэхэ там учаастакка учокко тураҥҥыт учаастаккытын тиһэҕэр тириэрдэн биһиэхэ дьоннор тириэрдибэттэр. В основном учаастак ылан бараннар договордарын оҥостон бараннар сытыараллар. Онтуктары билин сиргэ олорыы, сир сокуон элбэх олорыылар тахса тураллар. Онон эһиги, например, учаастак ылбыт буоллаххытына тиһэҕэр тириэрдэн государственная регистрацияны аһардан бу киһи маннык правалаах, маннык учаастакка маннык өр кэмҥэ маннык адрестаах, маннык иэннээх учаастагы ыллым диэн бу государственная регистрациятын печатин туруоттарып буоллаан дьэ бу мин учаастагы ыллым диэн сананыахха сөп. Обычно дьоннор ылан бараннар сытыараллар, он кытта кэлбиттэр уже кэнниттэн сааһан бар итиннэ проблемалар биһиэхэ бааллар. Эн эдэр киһи үлэһит буоллаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Оннук биир холобур саҥа сахалыы рубрикаҕа суоппартан үлэтин үктэлин саҕалаабыт эдэр салайааччы, улуус депутата Игнат Яковлев. Игнат Романович ЖКС коммунальнай өҥөнү оҥорор улуус биир улахан тэрилтэтин директора. ЖКС бионтан тахса үлэһиттээх, уонтан тахса улахан техникалаах, ону таһынан Бүлүчээнинэн, Куокунунан, Илимнииринэн, Сунтаарынан аҕыс хочуолунайы үлэлэтэр эбит. Тэрилтэ үлэтэ диэн уопсай дьиэлэри ууннан, ититиинэн хааччыйыы, убаҕас отходу таһаарыы уонна нэһилиэк тыын боппуруоһун баанньыгы кытары свалканы көрөр-истэр улахан, сыралаах тэрилтэ. Күн чугун сылларга хоппорун киирбитим. Ол хоппорун киирэн бараммын икки сыл үлэлээн бараммын туохха Бүлүчээн уол оҥоһуллаҕыныгар онно массынан таххыбытым. Оппон үлэлиин дьоммун. Ол таххан киирэн барабар хайын хоппут үлэлээппит, алта үлэлээппит. Ол үлэ түмүгүнэн үлэлиир дьэн механикпыт баран хаалбытыгар мин механигынан холбуйааччынан хаалбытым бастакы бириэмэ. Ол холбуйааччынан хаалан бараммын последующий механигынан переводтан механик буолбутум. Онтон ол механигынан биир сыл үлэлээн бараммын директор барбытыгар директорынан оммутум. Тэрилтэҥ таһынан өссө холобура бу биһиэхэ бизнес киин тэриллэн эрэр, онно бэйэҥ былааннардаах сылдьаҕын, ол туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэххэ эрэ. Холобура, үлэҥ таһынан өссө холобура урбаанньык быһыытынан бу тэринэн иһэр бизнеһиҥ тугуй, ханныгый? Аха, мин ото үлэм таһынан бэйэм эмиэ толкуйдаан бараммын ИП быһыытынан үлэлээн көрүөх барбытым үлэм таһынан ол курдук билигин ити хаҥа тула турумнугун социальнай дьиэҕэ помещение арендаламмын пиццерия аһан эрэбит. Билигин үлэтэ бара турар, дизайн хакаастаммыта, материала кэлэн иһэр. Уонна те кухонное оборудование хакаастанан эмиэ бу бүтэһик ырыннан Новосибирскайтан коллектор. Ол кэллэҕинэ хуор биһи булааммытынан октябрьтан үлэбитин хаалыахтаахпыт. Ол хаалбыт ырынньа хаҥа үлэ миэстэлэр да кыахтаахтар. Ол обслуживаниетыгар эмиэ туох үлэ миэстэтэ кыахтаах. ЖКС тэрилтэ Сунтаар нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар төһүү буолан, тэриллэр бары үлэҕэ кыттыһан, бөҕү тиэйии-таһыы үлэтигэр буоллун, суолу оҥорууга, араас өрөмүөн үлэлэригэр күүс-көмө буолар. Маныаха быйыл Сунтаар нэһилиэгэ 200 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх ыһыаҕар Сунтаар Автодор тэрилтэни кытта көмөлөөн, ытык бэлиэни доҕордоһуу сквергэ аҕалан уурбуттара бэлиэ түгэн. Аты тэрилтэ буолбутунан ханнык баар тэрилтэ былаанын үлэлии сатыыр. Аллаа былаан оҥостон, үс сыллаах былаан оҥостон, ким хайдах былаан оҥостон, ол биһиэхэ былааммытыгар холобур киллэр эбит, ылаайыт бэйэбитигэр объем таһараһын үлэлии сатыыбыт, холобур, бэйэбит үлэбитин бэйэбит була сатыыбыт. Ол курдук холобур ити уопсай дьиэлэри, чааһынай дьиэлэри быйыл быйылгаттан ити насосный томмут чааһынай дьиэ уопсайдарга киллэрдибит, ити түстүөрбэтиэр. Онкебытын ити Федор икки квартираны уунан хааччын оҥорор билигин. Ол курдук он таһынан итинник жуопсайдарга септик түһэрэммит благоустройство киллэрэбит. То есть бэйэбит үппүтүнэн, бюджетин хааччыллыбакка бэйэбит үппүтүнэн түһэрэммит. Бэйэбит ежүлүҥ остооппул. Ол үлэбитинэн холобур буоллаҕына биһиги хаҥа техника ыллыбыт. Хаҥа ити жидкий бытовой отходтар массыына ыллыбыт эбии биири. Игнат Сунтаар Лоон мунньаҕын саамай эдэр депутата. Кини норуот итэҕэлин ылан бу общественнай эппиэтинэстээх үлэтигэр былаана элбэх. Били программалар киллэрбит эппит тылларбын толоро сатыыр Ол эбэтэр бу күһүн бэйэм түөлбэр ытыс түөлбэтигэр детская спортивная площадка тутуутун хаалыахтаахпыт. Ити иккис номердаах оскуоланы директорын кытта иккиэн үлэлэһиммит. Иккис номердаах оскуола территориятын иһэр, то есть үөрэммит оскуола территориятын иһэр. Уонна ол иккис номердаахха уйан сылдьар оҕолорго мин туох бэтэрээнэһим аатынан грант олохтуохтаахпын холоор чулуу спортсмеҥҥа диэн үчүгэй үөрэнээччигэ диэн онно ону кытта эмиэ директор үлэлээх сылдьабыт ол чааһынан бу күһүҥҥү ГО-ҕа местный администрация үлэлэһэммит өр сүрдээҥҥи улахан таххыбыт биһи түөлбүтүгэр буолат хамыыр хуруйаҥас аппата бар ол аппатын кутааһынын үлэтин былаанныыбыт. Бу тэрилтэҕэр төһө элбэх эдэр ыччат үлэлиирий, уопсайынан бэйэҥ саастыылаахтарыҥ уонна бу тыа иһигэр ыччат үлэтин хаалыырыгар эһиэхэ холобур эн санааҕар нууччалыы таха возможность бэриллэр курдук да эбэтэр хайдах куоракка бара тардыһаллар дии ону хайан туох диэтиэххин сөбүй? Ото биһиэхэ үлэһиттэрбит үксэ эдэр дьоннор буолаллар. Ото бу туох диэххэ үлэһиттэрбит хаастара эдэр эдэр хаасталаахтара үксээтэ холобур биһиэхэ билигин хаастаах киһибит баар суох хүбэма буолар киһибит главный инженербит эрэ хаалаал хаастаах киһибит холобур уонна туох баар механиктарым трактористарым хоппордарым бары чэ сүүрбэ биэстэрин да туолар дьоннор буолар холобур эдэр уолаттар холобур мин эдэр уолаттары поддержкалаан үлэлии сатыыбын холобур бэйэбит иһинэн кыракый туохтары биэрэбит били кредитте киирбэт атын кредитнэй туохтарга баран киирбэттерин курдук холобур икки ыйдааҕын били хамнастарын төлөһөллөрүгэр курдук кредит берет холобур аха ити били мелкий кредитнэйдэргэ ити до зарплаты иннинэ баран ити үксүн дьоннор киирэн аалыбыт кредикка оны биһи лучше бэйэбит беребит холобур лучше үлэлииттери тириэсте хадьалар холобур киһиэхэ даҕаны ордук бу ким да ким кредитинэн кэлэн подхайаабат бля хамнаһыттан сразу тутан иһэр холобур Онну холобур үлэһиттэрбит сэргииллэр ону эдэр дьоннор. Онно то үлэлиһэ дьонум холобур мин бэйэм киэр туттабын ити хорохоппадырымга эдэр уолаттартан. Эдэр киһи главное үлэлиэн баҕарыан наада. Үлэлиэн баҕара буоллаҕына үлэ баар. Тыа сиригэр баар үлэ. Үлэ элбэх онно. Аны холобур куоракка баран ити сүүрбэ тыһыынчаҕа 30 тыһыынчаҕа киһи үлэлээн тугу да уһуннаммат. Ол 25 тыһыынча нэһилиэк квартплататын эрэ төлүүр. Арендалаабыт дьиэтин эрэ төлүүр холобур. Так манна олохсуйан хайаан дьиэ туттан олохсуйан бииргэ төрөөбүт сиригэр киһи туһалыыр ордук холобур. Мин холобур бэйэм былааммар, бэйэм будущее былааммар, бу бэйэм төрөөбүт нэһилиэкпиттэн бар былааным холобур. Манна дьиэ туттаммын олохсуйам, манна биир былаанаахпын. Аттыа сылдьар дьон эмиэ барытын оннук диэн угуйабын холобур. Киһи төрөөбүт сиригэр туһалыахтаах диэн. Бэйэ кыаҕынан тэрилтэ салайааччытыгар, улуус депутатыгар дылы үлэтин үктэлин үрдэппит эдэр киһи санаабыта барыта сатаннын, туппута барыта табылыннын. Сыллата саха эстрадатыгар ырыаны ымыы оҥостубут ыччаттар үксүү тураллара саха киһитин дууһатын бүттүүн үөрдэр. Сунтаарга биһиэхэ эмиэ сулустар элбэхтэр. Онтон биир чалхайдара Юлия Филиппова. Юлия Сергеевна Айтал оҕо искусствотын оскуолатын музыкаҕа учуутала, бастыҥ ырыаһыт, диктор, араас хабааннаах тэрээһиннэри иилээн-саҕалаан ыытааччы, тэрийээччи уонна икки уоллаах кыыс оҕо тапталлаах ийэтэ, холоонноох доҕор. Күн уотун батыһа тылла сибэкки төбөтүн көтөҕөн Саҥабын куруктардан ылар биир көстү көрөйөн Оо, көрөйөн Хомуйан ылан иһиппин толоро баран иһэбин. кэрэ булаҥарылларбыт кэрэ киһи үөрэнээччилэригэр олох дьиктитин, кэрэтин, сырдыгын барытын ырыаннан арыйар. Ырыа мин дьолум диэн бэргэн этиннэн сиэттэрэн төрөппүт оҕолорун, иитэр-үөрэтэр ыччаттарын кытта куруутун бииргэ сылдьан, араас фестивалларга, күрэхтэргэ, тэрээһиннэргэ кыттан холобур буолабын диэн кэрэ киһи киэн тутта кэпсиир. Учуутал оҕоҕо хаһан баҕарар улахан аҕа саастаах доҕоро буолар. Ол иһин оҕону кытары доҕордуу сыһыаны бастаан олохтуубут. Кинини кытта доҕордоһоммун, кини итэҕэлин ыламмын, кини миигиттэн туохтан да толлубакка, барытын кистээбэккэ кэпсиһи дьарын ону баҕарабын бастаан. Ол кэнниттэн биирдэ биһиэхэ бу учуутал уонна үөрэнээччи бииргэ үлэлэрэ биир хайысханнан баран элбэх ситиһиини аҕалар диэн. Холобура, биир чаҕылхай үөрэнээччибин ахтан аһарар буоллахпытына, быйыл Алина Сёкова диэн Хунтаарга эмиэ биллибит бу аҕыйах кэм иһигэр билиннэ улаханнык сүрдээх талааннаах уонна способнай кыыс буолар. Кини иккиэн үлэлээммит, иккиэммит үлэтин харыстаан, уонна музыкальный искусствоны сыаналаан билигин кини музыкальный колледжка вокал отделениетыгар Колодезникова кылааһыгар үөрэнэ киирдэ. Оҕотох кыыһынан. Сүрбэ уол уонна соҕотох кыыс. Уонна элбэх талааннаах үөрэнээччилэр миэхэ бааллар. Билигин үөрэнэ сылдьаллар. Уонна кэнэҕэски кэмҥэ бу Хунтаар аатыттан академическай ырыаһыттар наһаа Особенно кэрэҥардар. Ол иһин бу Алина Сёкова опера ырыаһыта буолуо, академическай вокалист буолуо диэн Хунтаар наат-нааттаты диэн улахан эрэллээхпин киниэхэ. Уонна ол суолунан барар билигин даҕаны өссө үөрэнээччилэр бааллар. Онон кинилэргэ эрэнэбин. Онто кинилэр улахан ситиһиилэрэ диэн бу международнай, республиканскай, улуснай күрэхтэргэ лауреат миэстэлэрдээхпит, бастакы миэстэлэрдээхпит. Уонна биир үөрэнээччим бу Финляндияҕа бара сылдьан ол Алина Гран-при фестиваля буолбута. Ол саамай үрдүк ситиһии буолар. Бүтүн фестиваль Гран-при да буолан киһини соһутан турардаах. Уонна те ансамблым, вокальный ансамблым куруук онно-манна улуус тэрээһиннэригэр кытталлар, лауреат буолаллар. Хэп Юля, онтон эн ырыаны ымыы оҥостубут киһи буоларын быһыытынан ырыа туһунан дьэ кэпсэтиэххэ эрэ. Эйиэхэ бу ырыа диэн хайдаҕый, тугуй, бэйэҥ санааҕар уонна уопсайынан ырыа айаҕын дуо? Сөп ырыа ыллыыр киһи бэйэтин дууһатын иһиккилэтэ буолар дии саныыбын. Хайдах ырыаны таһаарарыҥ, холобурун ырыа чахчы өлбөт, кыдьыбат, хаһан даҕаны уостан түспэт ырыалар биһи хахабыт эстрадатыгар наһаа элбэхтэр уонна оту мин бэйэм бастаан студенный сылдьан суруйбут ырыаларбын аҕыйах да буоллар дьоннор ыллыыллар бэйэм да ыллааччыбын ол гынан баран билигин ол суруйбут ырыаларбыттан наһаа улааппыппын баҕалаах хайдах ол ырыаларбын кытта билигин аны сөпсөспөппүн диэбит курдук. Ол гынан баран билигин ол ырыаларбын иһиттэхпинэ ол саҕанааҕы маннык дууһам туругун ханаан кэлэбин. Уонна били бэйэҥ ыраас туоххун сүтэрбэт курдук ыраас дууһаҕын ханаабын сүтэрбэт курдук онно төннөн кэлэммин истээччибин. Юлия олоҕун аргыһынан Ярославы кытта Долгун радиоҕа диджейинэн үлэлии сылдьан билсибиттэрэ. Бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн биэрэр таптаһар сүрэхтэр бастакы бизнестэрэ уруу малааһыннары, өрөгөйдөөх үбүлүөйдэри тэрийии. Ити курдук Филипповтар 2007 сылтан саҕалаан, бүгүҥҥэ диэри сүүсчэкэ араас хабааннаах үөрүүлээх, умнуллубат түгэннэри түстээбит бастыҥ тамада уонна тэрээһини тыаһынан-ууһунан музыканнан киэргэтэр диджей буолаллар. Сунтаар дьоһун-мааны эдэр ыала бэйэлэрин алгыстарын анаабыт, эҕэрдэлэрин иҥэрбит, ырыаларынан ымыылаабыт бары тэрээһиннэрэ хаһан баҕарар уоттаах-күөстээх, ырыалаах-тойуктаах буолан, үөрүүлээх түгэннэрин ыыттарыан баҕалаахтар эбиллэ тураллар. Иккиэн творческий тандем курдук билигин даҕаны бииргэ сылдьабыт, бииргэ сылдьаммыт концерттары оҥоробут, тамадаалыыбыт. Уонна кини эмиэ бэйэтэ творческай киһи, видео видеооператор, видеороликтары оҥорор, клиптары оҥорор иһин. Ол иһин бииргэ сылдьаммыт куруук үлэлиибит. Оны тамадалаабытым диэн тоҕол саҕахтан Ярославтан билсиһэн бараммыт иккиэн дьээбэҕэ мэниктээммит арай төлөпүөннээтилэр баһаалыста биһиэхэ кэлэҥҥит бырааһынньыкпытын ыытыаххыт дуо диэтилэр. Ону сөбүлэһэн эбистибит. Ону хайдах туохтан аҕалыбыт диэн ол хаҕана эдэр дьоннор наһаа хорсуннара эппит онно бараммыт. Хорсун баатык баран ыытан кэбистибит өссө хаччыга. Сөп. Ол ыытан саҕалаан баран онтон хобуоттанан, ол быһыар оҕолонобут, ол быһыар оҕолорбутун көрө-көрө, онно ол барытыгар биһиэхэ онно көмө буолбут биһи эбээбит буолар Антонина Николаевна Филиппова Ярослав ийэтэ. Кини оҕолорбутун көрөр, биһи киэһэ баран бырааһынньык ыытан кэлэбит, онон били килиэп хаччытын оҥосто сылдьар курдук буппа. Уонна били дьону кытта алтыһан, эми тамада быһыытынан сайтларга элбэх дьону кытта алтыһан, эмиэ киһи бэйэтэ сайдар эбит диэн аатым. Хэп оннотон суолдьут ол эбэтэр бу хахыл нууччалыттан тылбаастаах тамаданы хуолдьут диэн аттыллар хэп. Онно бу хуолдьут киһи холобур бэйэтин холобурунан ыалга эмиэ бэйэтигин туоҕун холобурун устар эбит. Холобура эн толору киһи буоллахха оҕолоох, кэргэннээх, дьоллоох буоллаххына эн кинилэргэ эмиэ бу дьолгуттан бэрсэҥҥин кинилэр олохторун түстээн биэрэҕин диэн өйдөбүллээх. Ону эн хайдах ханыгыный? Олор бу хин бир ыытар киһиттэн элбэх тулуктаах. Бу урумааһыннар дьоннор хаҥа олох хаҥалаан эрэллэр. Онно эн кинилэргэ бу баҕаһанаан уонна опцияны бу ыытаргар даҕаны туох энергияны күүһү уоҕу биэрэҕиний? Мин аан бастаан төрөппүттэрин кытта кэпсэтэбин бу ыал буолаары сылдьар дьоннору уонна били ис сүрэхпиттэн маннык сылаас сырдык туоҕа ыытабын. Кинилэр үйэлэрэ уһун буоллун, кинилэр тапталлара хаһан да уостубатын. Уонна биһи иккиэн кэргэмминээн баран ыытабыт. Ону бырааһынньык бүтэһигэр биирдэ билэллэр. Бүтэһигэр биирдэ ыал буоларбыт буолан били ыыта сылдьарбыт. Онно билсистэхпитинэ наһаа үөрээччилэр. Ону оҕолорго ол чахчы бэйэм туспа-туспа сценарий оҥорон барытын биир туоҕунан ыытан кэбиспэппит. Хаһан баҕарар хас биирдии хаҥа эдэр ыалга атын-атын барар. Кинилэр кэскиллэрэ түстэнэригэр онно суол арыллан, алгыс этиллэн, оннук олиэн били дьоһун ыал буоларыгар төһүү буолар диэммин санаалаахпын. Юлия эдэр специалист быһыытынан ситиспитэ элбэх. Холобур, Саха сирин эрэлэ анал бэлиэ хаһаайката, «Сердце отдаю детям» учууталлар күрэхтэрин уонна элбэх ырыа күрэҕин кыайыылааҕа буолар. Маны таһынан биир улахан ситиһиитэ былырыын бастыҥ эдэр ыал диэн улуус баһылыгын гранын ылан алаһа дьиэ тутталларыгар субсидия бэриллибитэ. Билигин эдэр ыаллар икки мэндиэмэннээх улахан саҥа дьиэҕэ киирэн бур-буруо таһааран олорор дьоллоох дьоннор. Тыа ыччатыгар элбэх поддержка бар. Элбэх, холобур, манна кэлээт даҕаны, Хунтаарга көһөн кэлээт даҕаны сразу ол поддержканы чувствуйдаабытым. Холобура, бастаан кэлэр учууталларга подъемный диэн түһэрэллэр, ол хаччыттан саҕаланар. Вот, элбэх условия тэриллэр. Уонна иннигэр кэннигэр үһүрэһит дьоннор били бу эдэр үлэһиппит манна хаалан, үчүгэй үлэһит буоллун диэннэр условия тэрийэллэрэ наһаа үчүгэй. Биһи дьиэбитин туттан, билигин даҕаны үлэ бөҕөтө бара турар. Уонна бэйэбит туспа көһөммүт, саҥа дьиэҕэ, саҥа дьиэ сытын ыламмыт билигин дьоллоох олоробут. Уонна билигин сааһырыахпытыгар дылы, өссө даҕаны манна Хунтаарбытыгар олохсуйан, үлэлээн, хамсаан олоруохпут диэн эрэннэрэбит диэх. Ити курдук уонна эдэр ыччакка оттон бэйэҥ баҕаһынан түмүккэ. Эдэр ыччаттар эһи кыахтааххыт, эһи кыаххыт баарын бэйэҕит баҕар билбэккит буолуо, ону барытыгар хасса суох иннинники түсүһэн иһиҥ, барытын ылсан иһиҥ, барытын боруобалаан иһиҥ уонна туохтан даҕаны толлумаҥ диэн диэхпин баар. Эдэркээн сааһыгар элбэх ситиһиилээх киһини көрөн-истэн, киһи хараҕа үөрэр, кулгааҕа манньыйар. Ити курдук биһи Юлиябыт олоххо баҕарарын барытын ситистин. Күн-дьыл туруга күннэтэ уларыйар. Арыт күннэн күлүмүрдүүр, арыт ардаҕынан, хаарынан ытаан далар, арыт силлиэ буурҕа тылынан кыыһырар, арыт дьүкээбил кустук өҥүнэн оонньоон далар. Бу курдук күн-дьыл туруга орто дойдуга олоҕу мэктиэлиир. Олоххо эмиэ хас биирдии киһиэхэ дьол сор хараҕын уута түһэр, дьол таптал күнэ күлүмүрдүүр, уоннатон бириэмэ ааһан иһэн хас биирдии киһи сааһыран, оттомуран, дьоһуннанан иһэбит. Маныаха эн эдэр киһи олоххор элбэхтэ күннэ күлүмүрдэт уонна дьол таптал угуттанан араас өҥнөөх дьолло боруобалаа уонна маҥан хаар ырааһыны, сырдыгыны сиэрдээх, майгылаах буол. Эһини кытта бииргэ буоллум Мария Кабельянова Тускулаана аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри.